لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، لا معرفة لنا إلا ما ألهمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال تعالى: قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, ita ucapkon tanda syukurta tu hadirat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madung mangalehen di ita kesehatan dohot kesempatan, sehinggo dapot kita marlagut di masjidta na sangat mulia on untuk mangalanjutkon pangajianta, on ma pangajian di malam Sabtu. Salawat dohot salam ita hadiahkon tu ruh ni Nabinta, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sangat ita harapkon syafaat ni Nabinta, muloi tingon alam dunia on, tarlobi-lobi di alam na parpudi saulak on, dohot ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum bapak, kaum ibu, majelis pangajian na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saborngin on kembali ita tu kajinta, ima mengenai sifat-sifat na wajib di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pa-12-na, wajib zat Allah Ta'ala bersifat dengan basor. Basor artinya melihat Allah Ta'ala akan setiap-tiap yang maujud, sama ada maujud itu kodim atau baharu. Ida Tuhan do i sude amang dohot inang, ayah dohot umak na adong di alam on. Muloi ngon na samenek-menekna, sampe tu na sagodang-godangna. Muloi ngon na so ida ni matanta, anggo ita ntong matanta on, na terhijab do on, na terdingding do on, pala pitpit pe matanta nga adong be na ita ida. Pala modom kita nga adong be na niida. Ulang do ibaen panutup nga adong be na ita ida. Na i balik ni dingding nga ita ida. Tapi Allah Ta'ala, sudena terbuka di penglihatan ni Tuhan, nga adong na tertutup di pandangan ni Allah Ta'ala, inda adong na tertutup di basor ni Allah Ta'ala. Harana Tuhan i maha melihat, harani Allah Ta'ala i, wa huwas sami'ul basir, dialah yang maha mendengar, lagi maha melihat. Sangkin maha melihatna Allah Ta'ala i. Ida Tuhan do i ning gurunta i, katorangan ni tauhid Fathul Majid Purba, waktu mangaji na lewat i dohot ayah Talombang, ayah nangon Andel, ayah Hafiz ngon Handel, ama ning ayah i na jolo. Porkis na lomlom. di tonga borngin na sangat ni golap, mardalan di ginjang ni batu na lomlom. Ida Allah Ta'ala do i, harani Tuhan i mangalihat bukan dengan biji mata, akan tetapi Allah Ta'ala melihat dengan sifat basornya. Ita baen na mata i, seidokon mata, angkon na dong do cahaya so marnida, ima mata. Anggo na so dong cahayo, ngana ita ida bage aha. Ummintop lampu, nga dong be na ita ida. Padahal mata niba on marnida, tapi ummintop lampu nga dong cahayo, nga dong be na nida ni mata. Makana Allah Ta'ala i do anggo na melihat. Ita adalah aha? Ibaen Tuhan kita adalah na ipaligion do tu ita, yang diperlihatkan do. Baen Tuhan di matanta on, goarna kuat yang dibangsakan untuk melihat, sahinggo bisa marnida mata on. Maksudna jotjot ita dokon i. Asa iboto ho, ida matangku. Asa iboto ho, ida matangku. Jadi dokon ida mata niba, sabotulna alat dibaen Tuhan di mata niba on, goarna na parnidaan. Baen na iparnidaon ni Tuhan do so marnida mata on. Nga na marnida mata i, anggo baen mata i sajo do, tialak na maninggal i pe na marmata do i. Maninggal manusia i, bolnang matana i. Te nga ida ia be koum nia i. Aso mamela parnidaan. Maka ibaen Tuhan ma di bagasan ni parnidaan on, goarna kuat yang dibangsakan, sehingga mata i marnida, na nidami mata do i, na so idami parnidaan i ma goarna. Jadi nga na uida i parnidaanki. Pala marsormin au, na uida matangku. Parnidaanki nga uida. Ma kuat yang dibangsakan. Anggo kuat yang dibangsakan i nga na ita ida i. Parbinegean i nga na nida i. Aha do? Suping de na nida. Isorminan suping niba nida. Pardaian i nga na nida i. Isorminan dila niba nida. Matangki nga na uida i parnidaan nai. Usormini mata i uida. Maka aha do i di hangoluan on? Ibaen Tuhan suping marbinege, mata marnida, papanganon mardai, i adalah sudena kuat yang dibangsakan ma di ilmu tauhid goarna. Kuat yang dibangsakan. Jadi kuat yang dibangsakan on ma da kakuasoan ni Tuhan i. On ma da kuaso ni Allah Ta'ala i, sahinggo baen parbinegeanta i, binege ma sude asal na marsora. Binege. Sahinggo tarbedaon sora ni alak di parikida alai mangecek. Baen kuat na me kakuasoan ni Allah Ta'ala i mangalehen kuat yang dibangsakan tu siping niba on. Maka kaum bapa, kaum ibu na dirahmati ni Allah, maka itiktikadkon ma di ate-atenta bahasona, bahwasana Allah Ta'ala i bersifat Allah Ta'ala dengan basor, artinya melihat Allah Ta'ala akan setiap-tiap yang maujud. Ida Tuhan sude segala na dong, sama ada maujud itu kodim, bope na dong i adalah na kodim, ise ma i? Tuhan. Ida Tuhan de zat nia, ida ia. Ida Tuhan de sude. Atau baharu, apalagi mantong na baharu on. Inda dong na so ida ni Allah Ta'ala ita. Tu dia pe ita monjap, tu dia pe ita kehe, tu dia pe ita kehe, tu dia pe ita monjap. Harani aha? Allah Ta'ala maha melihat. Ida Tuhan aha na ionjapkon. Iboto Tuhan karejo niba di tonga borngin gelap gulita. Iboto Tuhan goresan-goresan ni ate-ate niba, bisikan-bisikan ni ate-ate niba, ibege Tuhan dot ida Tuhan aha isi ni roa niba. Anggo alak nga iboto alak isi ni roa niba i, tapi anggo Allah Ta'ala, nda pe margorak ate-ate niba ma iboto Allah Ta'ala. Aha isi ni ate-ate niba on tu incogot ma iboto Allah Ta'ala. Iba sandiri nampuna sa ate-ate, Nga na iboto sanga aha naron mulak ngon musojid on, sanga aha isi ni ate-ate niba. Ummulak non ngon musojid on nga ita boto aha isi ni ate-atenta. Tapi anggo Allah Ta'ala, botul ma ia Tuhan i, la ilaha illallah. Ima da boso tauhid i sude, mulak-mulak tu la ilaha illallah. Tauhid i ntong artina mansadaon de. Pasada ma na bahat i. Aha de na bahat i? Alam on ma. Pasada ma tu ise? Sudena na mulak tu Tuhan do. Ise pe ia, aha pe ia, songon dia pe ia. Sudena angkan na mulak tu Tuhan, sudena na rongon Tuhan, sudena tanggungan ni Tuhan, sudena di kakuasoan ni Tuhan. Jadi, ita de na so sodar i, ise de na tu saraso i, ning roa niba pala beteng iba na marsabai, na iba mei na marsabai, na iba mei na mangusaohon nai. Memang secara zohir, secara pandangan ni panca indera pe to, secara panca indera botul, iba mei na markaisi tu sabaan. Iba mei na marusaho i tu sabaan. Tapi pala ita kaji-kaji secara kaji alusna, secara kaji hakikatna, lalu de na marsabai anggo na so adong elmuna. Tiom mambaen sibatangi pe nga na malo. Tiom mancangkul pe nga na malo. Um mangkauti nga malo. Um mambaen bulu-bulu ni saba, bondar ni saba nga malo. Son dia mei na get marsabai anggo na so adong ilmuna? Berarti sebelum ita karejohon sabanta i, mang parjolo mei ilin Tuhan di ita modal ilmu untuk marsaba, sahinggo marsaba ma ita bolak, beteng ma ita, bonggal ma ita na beteng marsaba. Anggo nga benne-benne Tuhan kekuatan di sibukta on untuk marsaba, nga na lope. Nga lope. Tai so lope son dia, ilen Tuhan ma carana. Inda gogo nian bayo i, inda gogo nian anak boru i, tia adong sajo epeng nia paupaonna. Bolak ibe nia saba nia, adong sajo epeng nia, adong rasoki dalan sebabna so tarkarejohon saba nia i. Tamba muse dope, bolak saba nia, adong na itabusan nia, adong warisan ni keluarga nia, adong muse ngan dope saba nia i, saro-saro itana saba na i sudaro nia, saro itana na so dong be alakna ia mambaenna, mabolak mantong. Mur mabolak. Jadi aha don sude, i sude kembali adalah aha? Aturan ni Allah Ta'ala. Allah Ta'ala memang atur ni ma songon i, tole pahino-hino alak na miskin. I ma so gogo iba karejo, ningia tu alak na miskin. Son dia de igogo ia karejo na so dong saro-saro itana ma jolo pambuatanna. Sai na get mangomo tu alak manombo na dong pangomoan. Manombo i jalakan pe pangomoan na payah do, apalagi samo-samo i kampung. Anak boru i pe umpodo paomoon saba nia i, ben so dong na epeng nia, iomo ia do malenganan. Jadi, ngana na patut magari ngana lalu ia be. Te nga adong epeng nia pangomoonna, sidung-sidungna ia do ma mangomona. Kan i. Jadi di ngoluan on ma tole ita marsipajahat-jahatan, nda tole marsipajelek-jelekan. Ben na dong di alak na kayo, so mararga alak na miskin. Ben na dong di alak na miskin, so mararga alak na kayo. Ise magari na kayo anggo na so dong alak na miskin? Ise magari na miskin anggo na so dong alak na kayo? Kan i. Maka di ngoluan on na marsibutuh-butuhan do dibaen Tuhan. I ma so rap mangolu, ben Tuhan na kayo i so dong panolong di alak na miskin. Ibaen Tuhan muse na miskin i so mararga alak na kayo. Jabat ro iba alak na miskin. Ro tamu niba alak na kayo. Na godangan ro i. Na jopan ro i. Ro marmotor pribadi tu alaman niba i motor na baru. Koum ni alai de i, na ninna sajo be. Na lomoan ro i. Harani aha? Mararga alak na kayo i. Patunda ni alak na miskin. On ma songon i tole di hangoluon na marsibolus takdirna do on, na marsibolus dalanna do on. Sudena ibaen Tuhan i aha de, dohot kekuasaan nia de. Patidaonna di bahasona ia Tuhanna. I ma so sada, wahhada yuwahhidu tauhidan. Aha de tauhid i, ipasada sude. Pasada ma roamu tu Allah Ta'ala, pasada ma pangidoanmu tu Allah Ta'ala, Pasada ma ibadatmu tu Allah Ta'ala, pasada ma sude alam on nangkan na mulak tu Allah Ta'ala. Jadi pala marusa iba inang, marusa iba ayah. Songon i dei. Mauan iba tu suan-suanan niba. Na rap na get tu Allah Ta'ala dei taon nang iba dei. Ipangkulingkon dei batang ni lasiak niba. Na rap na get tu Allah Ta'ala dei taon. Get tu dia alai langa? Na get tusi dei alai pe. Au pe so usuan kamu na get balanjo maribadat dei au tu Tuhan. Marsitolong-tolongan kita ning iba me tu batang ni lasiak i. Dalam arti aha? So tomtom do tong ati-ation tu Tuhan. Nga baen na get maoto iba mangecek tu batang ni lasiak i, inda, aha do, mangalatih ati-ate i so ra markobar tu Tuhan. Songon nidok ni gurunta i dei, pala mangguris iba ning ia, o batang ni apea, baen na adong do ibaen Tuhan di ho sobop, ibaen Tuhan gotam i laku, gotam on bisa igadis ambaen balanjo maribadat, adong ibaen Tuhan dison sada rasoki, ibaen Tuhan di bangso on Tuhan di ho bangso na laku, bangso bisa mambaen dalan ni rasoki, makana uguris ko, ning iba me tu apea niba. Anggo nga baen na adong di ho dalan ni rasoki, nga baen na parentah ni Tuhan wajib marusaho, pancing au mangguris ko, ning iba dei tu batang ni apea. Olo. Songon dia Sayyidina Umar tu Ka'bah i najolo. Anggo nga baen parentah ni Tuhan hei batu, ning Sayyidina Umar tu Ka'bah i, ndang kan dia au sujud tu ho. Baen parentah ni Tuhan do, Tuhanmi, Tuhan ni Ka'bah, Tuhanku. Na rap satuhan do ita, ning Umar tu Ka'bah. So ulang sirik kalak i, adong kalak i na ke tu Ka'bah an mangarar ia, mangido ampun ia tu Ka'bah. Nda tu Ka'bah pangido ampun, Tuhan ni Ka'bah. Sibaen Sayyidina Umar i songon i. He batu, ning ia tu batu Hajar al Aswad. Anggo nga baen na icium ni Muhammad ko, pancing au mancium ko. Anggo nga baen na parentah ni Tuhan. Aha do sibaen ia songon i? Baen bahat na ma alak i na sirik do ma. Mangido tusi, mangido tuson. Iambang ia bisa do i batu i mangampuni dosa. Padahal tujuanna tu sadun. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Adopkon kamu tu Masjidil Haram. Manghadop hamu tu Masjidil Haram. Te tusi ibaen Tuhan tempat martaubat na paling mulia. Marribu kali lipat pahalona sumbayang di tempat na biasa. Te tujuan ni sude tu ise dei? Tu Allah Ta'ala. Tu Tuhan. Ita kojar pe tu sadun pada hakikatna na mangkojar Tuhan. Mangkojar Allah Ta'ala. Dalam arti so ke ita tusi, get padonok dirinta tu Tuhan. Kan mangkojar Tuhan mentong gorarna. Ilmu hakikat. Te nga na tarkojar i dohot pat, nga na tarkojar i dohot anggota, akan tetapi songon dia do ate-ate niba padonokna tu Allah, tu Allah Ta'ala. Maka on ma da, kaum bapak, kaum ibu nirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mustahil Allah Ta'ala bersifat dengan buta. Mustahil Tuhanta i marsifat buta. Aha do buta? Nda marnida. Dan barang pada makna buta, artinya tidak melihat Allah Ta'ala akan setiap-tiap yang maujud, sama ada maujud itu kodim atau baharu. Jadi, mustahil Allah Ta'ala i na so marnida. Ita do i na so marnida. Aso ma idokon guru i na so marnida au. Na so marnida do ita ba. Dia ma na so marnida? Nga na marnida ita, anggo nga baen Allah Ta'ala mambaen kita marnida. Buktina, lahir kita. Maisi ma matanta i? Madung. Matorang ma i? Madung. Anggo na marnida iba. Ise ma i taingot pas lahir kita mangalu-alu ita parjolo na lahir? Ise ma parjolo mangompa iba? Pentong baya nga pe marakal iba, kan ninna muse ma i non. Nga pentong baya marakal iba, ninna muse. Te pada intina, isi ma da. Inda pe ilen Tuhan arot fungsi ni parnidaan i. Walaupun maisi mata i, pala suping ma jolo. Ma marbinege ma i mandung, sora ni ise ma binege pas lahir iba, na mangkuling tu iba atau binege na lahiri iba. Caritona do ita na ibahangkon. Au na so ingot be sanga sondia parbahang ni ayahku na lahiriah. Padahal na tu supingku ma na bahang i. Ima sian na lomahna suping on. Anggo nga baen na i parbegeon ni Allah Ta'ala ngana binege, modom iba sinok marbadai uting i tu uluan niba, nga binege. Modom iba sinok madabu dangdang i dapur, dopar doma, nga binege. Um na modom do, na mela ma parbinegean i. Makana i taon sudena, na i parbegeon ni Allah Ta'ala, na i parnidaon ni Tuhan do ita. Maka ima so tola i, inda tola ita merasa, ita puna parbinegean on, ita puna parnidaan on, aha do, titipan. Pala titipan ni Allah Ta'ala do diba, berarti ia puna mei. Tu dia isuru ia, tu dia iparentahkon ia, berarti on ma da karejonta i. Ilen Tuhan diba mata, baen na ia puna i, isuru ia mangkarejohon na pade, ligi hamu Qur'an i. Aha do langa Qur'an i? Petunjuk sian Tuhan. So binoto hamu sanga aha do tujuan na mangolu i baca Qur'an. Kan i ma. Baca Qur'an i. Aha do Al-Qur'an i? Adalah furqan. Aha do furqan? Pembeda antara yang hak dengan yang batil. So iboto hamu di hangoluan on dia na tola, dia na so tola, dia na hak, dia na botal, dia na sah, dia na botal. Kan i ma di Qur'an. Maka ima so idokon gurunta i, nga ita bege sora ni Allah Ta'ala. Akan tetapi Qur'an i ma ibaen Tuhan petunjuk tu ate-atenta, so paham kita, ima so tu Qur'an i adalah kalam nia. Ima so idokon kalam ni Tuhan na qadim, Al-Qur'an. Tanpa huruf, tanpa suara, tapi Al-Qur'an i, aha, maka i adalah petunjuk na turun tu Nabinta Muhammad, maka ima so dong obankononta pedomanta hidup di atas dunia on. Ima Al-Qur'an i, inda unjung i ketinggalan zaman. Inda habis maso i. Anggo undang-undang na ibaen ni pemerintah, adong dapot busengan saulak 5 taon revisi undang-undang dei, perbaikan-perbaikan. Dia na patut padot, dia na so patut ela. Anggo Al-Qur'an i inda unjung revisi-revisi, inda unjung adong iela, adong itamba. Al-Qur'an i totop kalamun qadim, kalam yang tidak pernah berubah. Ima so pala doah na pe Purba mulak sikola. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyati. Bihi asytafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa hairati. Fa ya Rabbi matti'ni bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati. Doah tai syair. Kalamun qadim, kalam ni Tuhan i inda unjung maruba, la yumallu sama'uhu, inda unjung bosan supingta mambegena. Sajahat-jahat ni alak, inda goyak i roa nia pala mangaji ngon masojid. Sajahat-jahat ni alak, adong na mangaji Al-Qur'an i samping bagas nga goyak roa nia. Tianggo bumbam musik. Banjar narako do on, ning bayo bage do memang on boi, ben milas na roa nia tu ombar balok nia. Tenga parduli. Jadi ayah dohot umak, na porluan kita na marombar balok on, na martetangga on, marsiroaan boto. Ulang bumbam musik niba, sementara na so isodar do tetangga niba i anta na mancit do ipon nia. Anggo mancit ipon pandok ni alak, ulang ma jolo musik. Um dotuk-dotuk do non adong alak na manduda i sadun dotek-dotek do tu ipon niba. Anta na adong do na maru ni samping niba i, anta na adong musengan do saro-saritana alak na marwirid, alak na marzikir, alak na halangan di samping niba i, ligi-ligi. Harani na marombar balok on, on ma na porluna di hangoluan on, tando ni alak na ahli sarugo, na dengganan marombar balok. Te tando ni alak saulak on, baenon ni Tuhan tu narako, na tilakoan marombar balok, mangido mohop. Adong de najolo, Malik bin Dinar, ke ia haji. Ternyata dompak haji ia, get pasahat barang nia ma da ia, dohot harto nia. Tu sada anak bo, tu nda iboto ia sanga tu ise ipasahat, ternyata marsume dohot kalak. Pasahat ma tu anak boru na udunan, anak boru i ma na paling amanah di kota Mokah on. Inda unjung mago barang ni alak, inda unjung kecewa alak na pasimpankon disia. Jadi ning Malik bin Dinar, ke ia tu bagas ni anak boru Tobang on. Uma upasimpan jolo ison epengkon te, dohot barang-barangkon. Pasimpan uma jolo tongkin nai ualap, mulak pala salose pelaksanaan ibadah haji on ning adun. Olo amang ning anak boru i, ipasimpan anak boru i. Ke ma ia haji, bele-bele haji salose ma ia dung na haji on, salose ma sude rukun dohot sunatna, salose ma rukun haji nia, ke ma ia tu bagas ni anak boru i, get mulak ma ia tu Alayan. Ternyata aha ma, ma markunci bagas ni anak boru. Isapai ia ma tetangga nai, ma idia ma langa uma on ning ia. Ala, ma maninggal be 3 ari na lewat ning tetangga nai. Idia do iboto ho ibaen ia epengku na upasimpanhon i isi, adong do iboto ho sanga idia pasimpananna ibaen ia? Nda dong i sada, lak pe ami na mambotona ning tetangga nai. Nga idokdok ia idia ami. Susah ma da Malik bin Dinar. Ma isi sude epeng, ma isi sude harto. Akhirna ia get mulak ke ma ia tu sada ulama di tanah Arab. Aha ma ning ia tu ulama i? Songon dia do ma carana ayah so uboto, sanga idia ibaen anak boru nang maninggal epengku, harana i do ma epengku na get mulak au tu amian. Aha ma ning ulama i tu Malik bin Dinar? Pala por do roamu amang, get mangecek dot ruh ni anak boru i, anggo alak na mariman dot alak na soleh do ia, maka ke ma i sumbayang sunat hajat ko 2 rakaat tu sumur Zamzam. Maka baca ma wirid on ia, jadina ma ia marwirid, maka ke ma i tu sumur Zamzam, pio ma isi, aturanna anggo alak na soleh do ia, mangalus ma i, sapai ma sanga idia ibaen ia, aha epengmu na ipasimpanhon mi disi anak boru i. Jadi ayah ning Malik bin Dinar. Ke Malik bin Dinar, tolap ma tu bagas tu makom Ibrahim, sumbayang ia, salose ilaksanaon ia ma wirid, ke ma i tu sumur Zamzam, ipio ia ma. O uma, o uma, o uma, ning ia ma saro i tana, sampe loja ia. Sada nga adong mangalus, sakali nga adong mangalus. Akhirna aha ma di roa ni Malik bin Dinar? Songon dia do ma roa i carana ning roa nia. Mulak ia mulak tu ulama. O ayah, ning ia tu ulama. Ma upio ma ayah marnoli-noli. Te boto ayah nga adong mangalus. Songon dia do ma ayah carana ning adun. O amang, ning ulama i ma. Bisa jadi anggo na so adong mangalus di sumur Zamzam, isi ma ipalagut Tuhan ruh ni alak na mariman dot alak na soleh-soleh di Mokah on. Pala nga mangalus disi, berarti idaon tadi alak na mariman anak boru i dot alak na soleh, amput na alak na maksiat do ia tu Tuhan, berarti anggo alak na marbuat maksiat alak na jahat, di Telaga Barhut ma i pamioanna di negeri Yaman. Tusi ma jolo amang pio, amput alak na jahat do ia, nga i taboto. Ke ma Malik bin Dinar tu negeri Yaman. Ipio ia ma di sumur Barhut, di Telaga Barhut di negeri Yaman. Dung ibaca ia wirid na didok ni guru on, ipio ia ma. O uma, ning Malik bin Dinar saro i tana, sakali pio do, aha ma ning anak boru i? Aha do i amang, ning anak boru i mangon sumur Barhut. Aha ma ning Malik bin Dinar, aso do ison ko uma, ning ia ma dabo. Aso do ison ko uma, ning Malik bin Dinar. Penasaran ia, alak na soleh do ntong nidaon ni alak. Alak na mariman do idaon ni alak. Aha ma ning anak boru i? Idaon ni alak do dabo amang alak na denggan au. Idaon ni alak do dabo amang alak na soleh au. Ternyata amang, nga na iampuni ni Tuhan dosangku, patunda ni sada ma kasalahanku na paling borat di ginjang dunia. Aha do i ma, ning Malik bin Dinar? Inda unjung au mardenggan dohot ombar balokku, ning anak boru. Jadi, nautikan do panyumbulna, nautikan do panyebabna, maka di hangoluan on, na pontingan na marombar balok on. Marsipatama-tamaan ma ita, marsiopkopan ma ita, marsipature-turean ma ita, harani sudaro niba i na mangaranto i di ranto ni alak an, marjarak ari atau pe nga pe na binoto i sanga andigan kalai ro manungkir hita pala sosek ma waktuna. Pala tolap ma waktuna, na nombo ima so didok kalak, tibuan di ombar balok niba i manungkir iba umpadu sudaro niba. Harani aha, ombar balok niba i ma halak na paling solkot tu iba, harani aha, palambung-lambung inganan niba. Maka on ma so na porluan di hangoluan on. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ida sebagai contoh do di ita i. Tai ima tantanganna na mangolu on, memang na boratan do. Na bahatan nga samomona manombo na mangolu i songon kaji i, akan tetapi usaho nga adong halak na mangolu di ginjang ni dunia on na mulus pardalananna langsung, kecuali ia adalah marusaho. Daganak na baru lahir i pe, na baru lahir me, angkon marusaho do daganak i so baen kalai laho. Lahir daganak i, iusahoon ia me jolo mambalik-balik iba nia so baen ia matugarang. Sadia onok matugarang. So baen ia busengan saro-saro hita na get mangabin pat nia, tatah-tatah me tindang-tindang. Sadia onok buse me jolo so ra denggan na laho i, dat targompang dope, ulang i pas marlojong ma targompang. Um get marlojong ma targompang. Lolot, lolot, lolot musengan baru me marlojong. Um so laho dot marlojong, na onok do proses ni daganak i, intana piga-piga bulan saro-saro itana ngon lahir i. Nga na bulus lahir daganak i ma ke marlojong. Kan i mantong. Anak ni manuk de bulus manotas ma marlojong. Anggo daganak, sormin me di hita di hangoluan on, na maribadat i tu Tuhan, angkon songon daganak i do, marlatih do olo pe na borat. Na borat me da boi na get marlaho. Pat pe sadia do. Sabaterei do pat. Sabaterei ni senter do pat. Ima na get laho i, kan i mantong. Na susah ma na get laho. Na bahat ma parjuanganna, ibaen bage parsiraisanna, pala tobang-tobangna jolo ibaen parsiraisan. Ibasbas bage patna i dohot batang ni arias, i mantong. Aha, parjuangan, so laho dope dai. Apalagi ma na get masuk sarugo, angkon lobi songon daganak na laho i parjuanganna. Boi ma so didok almarhum amanta Abdul Muthalib, nga na mura arga ba i sarugo i, ningia do tong. Nda na arga 2000 i sarugo i. Nda arga 10.000 i sarugo i. Belum tentu halak i di ginjang ni dunia on, abis umur nia maribadat, belum tentu masuk sarugo i. Tai, pala ma ida Tuhan da boi ibadatta i sanga sondia ita situtuna na maribadat i. Maka on ma da harop, khauf dohot roja, adong me haropan. Pala nida ma aruar ma eme i, bibi ma, adong me haropan nangkan na get manyabi. Olo, haropan me, tando me. Te anggo na so marna aruar do eme. Nangkon painte-inte jolo manyabi. Apalagi na i parsamean do. Na so unjung do me langon parsamean i. Jadi on ma da, kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loja do da bo na maribadat i. Losok, loja, losok. Akan tetapi, pala binege ganjaran ni sarugo i, nga adong sude manusia on na so get tu sarugo. Akan tetapi, menuju jalan sarugo i, aha, ama na payah, manangkok, manurun, manangkok, on sajo ma. Salangkon le baya, ulang ma jolo get manangkok. Um laho sajo jabat on bo tu ahaan bo, tu aha do gorarna, tu Aek Mahoni an ma payah laho. Apalagi ma na get manangkok. Manangkok, da bo dalan ni agama i. Jadi, songon i do ise na get tolap tu tempat na gincat, angkon manangkok di pardalananna. Ita pe di hangoluan on, pala porluanta sarugo, angkon na sobar kita manangkok dohot manurun. Kan i. Jadi kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah, on ma nangkin ngon sifat 20 on, bahasona mustahil Allah Ta'ala buta atau barang pada makna buta. Artinya tidak melihat Allah Ta'ala akan setiap-tiap yang maujud, sama ada maujud itu qadim atau baharu. Dalilnya baharu sekalian alam ini. Adapun tanda wajib Allah Ta'ala bersifat dengan basor, karena bahwasanya kalau bersifat Allah Ta'ala dengan buta dan barang pada makna buta, tentu tidak bersifat ia dengan basor. Pala inda marsifat Allah Ta'ala dohot sifat basor, maka mustahil ma iparsifat Tuhan sifat basor i. Pala inda marsifat Tuhan dohot basor, kalau tidak bersifat Allah Ta'ala dengan basor atau melihat, tentu berdusta Allah Ta'ala. Mardusta ma Tuhan. Pala inda iparsipat Tuhan basor, dusta ma i Allah Ta'ala. Dia ma i dusta i? Te Tuhan mandokon di Qur'an i, wallahu bikulli syai'in alim. Aha dope? Wallahu sami'un basir. Wallahu sami'un basir. Berarti, anggo inda na marnida Allah Ta'ala i, mustahil ma i aso berdusta ma i Allah Ta'ala. Berdusta i dia, berarti ayat ni Tuhan i adong ma i na so botul. Inda botul berarti kalimat di ayat ni Tuhan i, wallahu sami'un basir, sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha melihat, maha mendengar, lagi maha melihat. Padahal Allah Ta'ala i nangkin, anggo na so melihat do Allah Ta'ala, inda mungkin terjadi sekalian na alam on. Baen contoh di alam on. Tartukangi sada tukang do bagas na deges, ia mambangunna, ia mambaen pondasina, ia mangatak batu batana, ia mamasang tingkapna, ia manarukna, ia mancetna, te ingana marnida ia. Au ma. Masuk do di akalmu i patidaon bayo, adong do banak bayo na so marnidaan. Ia ma i manukangi bagas ni oji atas di panyabungan sampe salose. Kan? Yakin do ita i. Adong bayo an, ia ma i manukangi bagas na deges ni taanan, ngana marnida ia. Secara akal pe nga masuk akal i, kan i mantong. I ma so mustahil Allah Ta'ala i buta. Harani Allah Ta'ala maha melihat dengan sifat basornya. Makana terjadi alam on, ibaen Tuhan tu ita gambaran, ibaen Tuhan tu ita songon on so sodar hita, ibaen Tuhan marnida matanta on, ma ita ida ma sude ciptaan nia i, ulang be idustaon, ulang be na so iakuan be. Harana mata on, on ma hawasus salimah i. Adong hawasus salimah i, panca indra untuk mendapatkan bahwasanya Allah Ta'ala itu benar-benar ada. Ngon matangku sajo pe ma uida ma habo alam on. Mustahil do on alam on na so Allah Ta'ala manjadionna aso. Anggo na sarupo do on alam on manjadionna, mustahil. Aso mustahil anggo na sarupo, nda bisa i na sarupo manjadion na sarupo. Ijadion buku buku, ijadion bayo bayo, ijadion anak boru anak boru, ijadion musojid musojid, nda rai. Jadi, na manjadionna i tontu adalah aha na laisa kamitslihi syai'un, tidak ada yang serupa atau seumpamanya sesuatu apapun. Maka nga adong na sarupo dohot Tuhanta i. Jadi, sipatidaon Tuhan on sude, patidaon kakuasoan do i, patidaon kenyataan do i. Maka, kaum bapak, kaum ibu dirahmati ni Allah, kalau berdusta Allah Ta'ala, on pangajina do da on. Maua langa pala mardusta Allah Ta'ala, pala mardusta Allah Ta'ala, tentu ia bersifat kekurangan. Pala marsifat dabo Tuhanta i dohot sifat na mardusta, sifat kakurangan ma i, sementara Allah Ta'ala i maha suci Allah Ta'ala daripada segala sifat kekurangan, maha tinggi Allah Ta'ala dengan sifat kemuliaan. Nda adong di Tuhan sifat kakurangan. Ita do na kakurangan. Anggo ita, sude di hangoluan on ise pe alakna na kayo pe jadi sifat kakurangan do i. Aso idok sifat kakurangan, mur mabahat na adong niba na mur mabahat di na urang niba. Mur mabahat na adong niba, mur mabahat na urang niba. Ibangun bagas godang, sugari adong tamanna ninna muse. Adong gari pinomat bolak sotik tano na ditambaan so adong tamanna tu pudi. Adong ma gari ibaen sopo-sopo niba. Ibaen ma gari isi anggun-anggunan niba, potang-potang ma maranggun iba. Songon i do i. Na jolo dompak so adong bagas niba, ampe baya onom kali onom bagasku. Jongjong ma bagas onom kali onom, ama di roa niba. Dung ma marpaompu iba ro di rayo na urang bolak, gari martamba pinomat sai nai tu pudi. Marparmaen, itambaan gari bilik on, dua bilik. Na jolo di angan-angan niba ampe dua bilik ni bagasku. Dung adong parmaen niba, get manambai dua nai pinomat gari opat. Mur mabahat na dapot, mur mabahat di na urang. Di dunia, dunia on songon i do i, nga adong iabisna. Mase perumpamaon di bahasan ni syair i, bahasona nia di dunia on, songon na minum aek ni laut, aek ni sira. Songon dia langa minum aek ni sira, semakin bahat ningia inum, semakin muas parasaan niba. Anggo aek tawar do inum mur mamago muas niba. Anggo aek ni laut do inum mur mabahat, mur mamuas parasaan niba. Diba pe sude gari aek ni laut an, lek na so mate di muas niba. Aek ni sira tong. Sampe mate iba na minum aek ni laut i, leng na mamuas di tolonan niba. Songon i ma ningia na mangolu on, maka dia ngoluan on inda dong batasna kecuali aha, tujuan niba na mangolu on adalah tu Allah Ta'ala. Inda sala ita pagodang bagas te tujuanna tu Allah Ta'ala. Inda sala manjalai parusahoan te tujuanna tu Allah Ta'ala. Kan tetapi on ma di hangoluan on, pala topek na sai dope dapot, i dope na dong, qanaah ma na paling deges. Aha do qanaah? Ridho kepada pemberian Allah Ta'ala. Pala sai dope Tuhanku pambaenmu di au rasoki, sai ma Tuhanku jolo, te Tuhanku pala pade jau Tuhanku martamba, andigan waktuna Tuhanku na pade tu au tambai ma ya Allah. Nggo jat waktuna martamba songon i. Songon pandok ni gurunta i de. Na jolo dompak poso-poso au, ning guru i. Au do sada au, cari sendiri, na amben di au, na borat do panabusi sigaretku pe. Dung marbagas au, lek na i do pambuatanna, lek na sai do hasilna, adong alak bagasku, ma dapot mudah-mudahan, bisa ma nian mudah-mudahan marbual ma tu dapur. Kan i mantong. Adong balanjo. Padahal songon sindok nia, na jolo na sada iba do. Anggo secara akal ibaen, dia me sonangan dua alak pado sada alak. Ijalakan hepeng i amben diba na jolo te nga sonang, idupon pe tarancam. Te dung dua alak maringanan, lek na i do panjalakanna, mudah-mudahan dapot do mangan. Sementara dompak sada iba, mangan tarancam. Marsak roa, marsak roa, martamba muse ma alakna, ro ma martamba daganak. Martamba daganak, pambuatanna lek sai, te i rasokina alhamdulillah, tartutupina do rasokina. Mudah-mudahan mangan do daganak i pe. Mudah-mudahan tarpasikola. Akan tetapi inda martamba sinangkaioan. Lek i panjalahanna, martamba alakna te cukup. I ma kuaso ni Tuhan i. Bahkan musengan, martamba daganak mur magodang i, mur mabahat kabutuhanna, isi muse dope so jongjong bagas. Isi muse dope so manabusi kobun, isi muse dope so manabusi saba aso, dompak poso-poso bayo i, nga porlu isia saba, bahat be hepeng nia, inda itunjuki Tuhan ate-ate nia manabusi saba. Dompak poso-poso bayo i, bahat be hepeng nia, inda itunjuki Tuhan ate-ate nia manabusi apea, aso, inda porlu dohot inda dong dope gunana isia saat i apea. Tapi dung marroan ma nampuna sakaporluan i, ilen Tuhan ma sude kabutuhanna. On ma na kuaso ni Tuhan. Ulang mabiar di hangoluan on. Ilen Tuhan di kabutuhan aha na pade tu ita, na porlu tu ita. Tai anggo na get mewah do ntong di dunia on, on ma so susah na mangolu. Maka ipangido ma tu Allah Ta'ala, na mambaen sonang do, na mambaen tenang do. I ma so kunci kebahagiaan i ningku Imam Al-Qurtubi, termasuk ma ningia rasoki na halal do kunci nomor sada. Anggo na so halal do rasoki na dapot i, anggo na so halal do na ipapanganan i, maka mangayak do di ita, bahkan manyusah do tu ate-atenta. Dung ni, po pe sadia na ilen ni Allah Ta'ala i, totop do na urang anggo nga adong qanaah di ate-ate. Aha do qanaah i, rido ma iba songon i. Pala on dope Tuhan na ilehenmu di au, ya Allah, baen au marsyukur, baen au Tuhanku tawakal. So ulang musar Tuhan di ita. Syukurkon ma. Te nga na tartukangi sabatu eme pe. Pala otik pe emena pandapotanna, ulang bura-bura i monci. Sirit nyaman i monci ningia sajo. Nda tole gora-goraan monci aha do. Baen na sai ma rasokina. Adong di sada borngin marnipi anak boru. Ke anak boru i tu saba. Isumbati ia sude lubang-lubang di saba nia. Segala lubang ibaen ia tu si bonto i. On sajo ma na mangganggu i ma na manggotapi. Satiop na iboan di roa nia lubang ni monci, isumbat ia sude. Borngin marnipi ma ia. Borngin marnipi ma ia, ro ma monci na sangap ni bahat tu bagas nia. Anak boru i da, anak boru i da tong marcarito. Aha ma ning monci i na ida ia. Ulang sumbati lubang nami i. Ami pe na mardaro i do ma baba nami na manyarbuti batang ni eme i, baen na parintah do on di ami, ning na monsi i. Torang ari ilojongkon ia tu Sabaan, iela ia panyumpol ni lubang-lubang i sude. Icarito ni anak, wallahu a'lam, nunga denggan margabus anak boru dai da tile. Yang penting ima carito nia tu dongan nia na rap marsaba alai. Ama, ning ia, au na ribur manipingku potang nia. Memang baen milas na roangku monsi i, usumbati sude, ning ia. Itoru batu i sude, usumbat sude. Sa na uboto lubang ni monsi. Borngin nai siboto amu marnipi ma au, ning ia. Ro monsi na gok tu bagaski, ning ia. Ama, ning ia, uida ma i nipingki, ning monsi i tu au, ning ia, ulang sumbati su lubang nami. Ami pe na mardaro i do ma baba nami na manyarbuti batang ni eme i. Parentah do on di ami, ning na, ning ia. Olo. Boha pe ngana, pokokna tarimani ita ma i, tarporcaya ita ma i ngon nipi ni anak boru i, bahasona sudena aha tentara ni Tuhan do dabo sude, pala ro pe amporik na bahat, ro monsi na bahat, te isuru ni Tuhan. Isuru Allah Ta'ala. Anggo nga baen na suru ni Allah Ta'ala, ti alai pe nga na giot kalai. Na iboto na i ma idok kalai na mardaro i do ma baba ni alai na manyarbuti nai. Tapi pala suruh ni Tuhan. Maka on ma da kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah. Tu nampuna sana i do ita padonong. Tu Allah Ta'ala do ita padonong. Aha, ia do nampuna sana sude. Anggo idokon ia ulang, ulang. Ima so adong sada ulama paringa ambeng na bahat ia i Mokah. Te nga unjung itungkiri ambeng nia i. Aso, iparinga serigala ambeng nia i. Serigala da na mangan ambeng dei. Te i aso serigala i manjago ambeng nia i, ama nia tu sada bayo. Nda iligi-ligi ho langa tuan ambeng mi. Adong dei si serigala parorotna. Nda langa alona dei, alona. Te Allah Ta'ala mambaen mardongan serigala i dohot ambengki ning bayo i. Harani aha, usorahkon ambengki tu Tuhan, ibaen Tuhan serigala i mardongan dohot ambeng i. Dia na masuk akal i. Te anggo Tuhan get mambaen na alo manjadi dongan. Alo manjadi dongan. Te anggo Tuhan muse get mambaen, dongan jadi alo. Jadi on ma da di hangoluan on, ulang ita paralo Allah Ta'ala, so holong roha ni Tuhan do iba. Harana dunia on bagas ni Tuhan do. Ke iba tu bagas ni alak, manggair iba i bagas nia i, pamorot ia iba. Ke iba tu bagas ni alak, inda rido iba na ilen nia i. Ama ning ia tu iba, sobar ko da, aek na bontar dope na adong, ning ia. Aha ma ning iba, inda di au tes manis do de, ke i mulak nangkon ko minum ngana nan, kan ning nampuna sabagas i de. Songon i ma i dunia on pe, inda di au on Tuhanku ning iba. Aha ma ning Tuhan di hadis kudusi. Faman lam yardo bi qadai, falyattakhidz rabban siwai. Pala nga rido hamu tu ketentuan tu aha na hubaen i tu hamu, maka jalaki hamu ma Tuhanmu salain au, na kasar. Anggo na so rido da hamu na hulehen i, anggo na so tartarimo hamu i na hubaen i, jalai hamu Tuhanmu i. Pala ita pe bagas niba i. Moholas umak niba, umak inda jau sambal parak niba. Anggo na so giot ko, ke jalai umakmu, ke jalai panganonmu. Kan na sip do ma iba i. Tong, ima so lenganan ma iba sip. Harani aha, rido iba, jop roha ni Allah Ta'ala. Iaumkon ma songon i sambal parak i, olo pe na so tabo, incogot pala ke umak niba tu poken manabusi ikan dentis dia ikan. Sobar ma iba songon i. Nga na songon i sajo i, na mangolu on pe na parputar dibaen Tuhan, nga na ancit sajo i. Adong do sonangna, adong susahna. Ima so di ayat i, fa inna ma'al usri yusra. I balik ni kasusahan i, adong do yusra, adong do kebahagiaan. Sulit, bahagia. Bahagia, sulit. Sulit, bahagia. Bahagia, sulit. Na i ma i pardalanan hidup i. Maka firman ni Allah Ta'ala, wa kallamallah, firman ni Allah Ta'ala, innallaha huwas sami'ul basir, atau wallahu basirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah itu, Dialah yang Maha Mendengar lagi Maha Melihat, dan wallahu basirun bima ta'malun, dan Allah itu Maha Melihat apa-apa yang kamu perbuat. Sude na takarejoon on na ida ni Tuhan. Marsorah tu Tuhan ma ita sude, aha parbuatanta, aha sude karejonta, mudah-mudahan jadi ibadat di ginjang dunia on. Jadi, on ma jolo kajinta, mudah-mudahan kajinta on marguna, marmanfaat di ita, dohot mudah-mudahan itolong Allah Ta'ala ita digolongkon di golongan ni alak-alak na soleh, dohot alak-alak na mariman, dohot mudah-mudahan digolongkon kita di golongan ni alak na takwa. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa bihi nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا يا الله جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، ولا تجعل اللهم شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم.